Tsis cas ib tag no los kuv tseem nco cov lus wb cog ntawm tsob qab nto. Kuv me nkauj Hmoob koj hais rau kuv tias wb sib hlub tsis sib tau. Tsiab dua thiab, tam no ces kuj yuav npaj los hau zaub na. Npaj los muab cov nqaij ntawm no hau rau hauv no ces yuav npaws cov zaub ntawm no rau thiab. Koj coj nws pais qhov twg? Koj tsis pom pog Kaj, pog Kaj twb quaj quaj quaj, nej yuav neeb, tsis muaj pab tug neeg, pog Kaj twb quaj quaj quaj, niam quaj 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 quaj. Thij. Tam no ces muab cov nqaij hau rau no ces tos kom dej npau rau mam li npaws zaub rau. Npaws zaub rau ces thiaj li mam li tsaws xwb. Tam no ces yuav los muab cov zaub no npaws rau hauv lauj kaub no na. Pob tiag tiag. No ces tsis muaj zaub ntsuab tsis muaj zaub tsi li. Muaj kiag cov zaub paj dawb no nram tab laj los yeej tsis muaj zaub tsi li. Caij no ces kuj tsis yog caij ua zaub li ces kuj tsis mus ua zaub li ces tsis laib zaub noj li. Ua neb twb khawb rau qhov ncej tag los? Wb tsis tau khawb, wb tsis tau tha li, wb nyuam qhuav khawb ib hnub xwb. Nag hmo ces wb npaj yuav noj wb tus mov no ces wb khawb no tas, nag hmo wb khawb no tas, wb hu li los xwb, wb tsis kam los, muab qhov ces nws los kom saib, los qab ntoo ces los wb yuav niag npua kho nws. Wb tsis kam los, hais los ib ob hnub no ces qhaj qhia cov nyiaj Tso tag nrho cov zaub lawm, ntau ntau plaws ces tsaws kiag xwb na. Nqaij npua los mos mos, zaub los mos mos. Cov zaub no ces npaws rau ces npau kiag ces tsaws xwb, tsaws xwb ces thiaj li cia ntev zog ces zaub los muag nqaij los muag ces npau ntau plaws ces los tsaws xwb. Tam no ces npaj los npaj rau mov noj. Tam no ces kuj hau zaub siav ces yuav los npaj rau mov noj tej. Tiam sis ua ntag. Tsis sov, tsis muaj cov neeg los yog. Cov ntaub no hnav tau txias txias, tsis sov. Cov khaub ncaws me nyuam ntxhais mas ntxim hlub tiag tiag, khaub ncaws nyuam ntxhais. Khaub ncaws me nyuam ntxhais mas tej co ntxim hlub. Thank you no rau niam ntawd los. Khoj cai, khoj cai li no ces, khoj cai li no ces. Cov xav luag thiab, xoo xaij ua paub lus tiag tiag li os. Xoo xaij. Thub dab laug no, dab laug no. Lub no mas kom ua cas los txawj ua li. Khoj cai. Koj lub tsho no, lub no a ntawd koj tsis au na. Rau mov noj ces noj mov tag ces nyias pais nyias, nyias pais ua nyias hauj lwm thiab. Koj pog dab laug yuav npaj, koj pog mus twg a? Pog tseem zoo nkauj dua. Tsam no ces pog tseem zoo nkauj dua tsam no. Mis. Me nyuam noj mis niam no, paub paub kom mis Alexander txhob paub. Neb tus ntawd noj ntawd, tus tub tsis txawj kov yus mis ib sim noj. Tab sis nws pom kiag lub mis yas mas nws quaj cev loo tes. Ob niag no, niag no ntsej muag, niag no ntsej muag me me. Qhov muag qhib tsis tau li. Tus tub tub yug. Niag tom no kov kov niag tom. No na. Tam no ces yuav los daus zaub rau cov tais na. Daus taub rau tag ces yuav los daus zaub rau na. Daus zaub rau ces kuj yuav npaj noj mov. Noj mov ces nyias muaj nyias hauj lwm thiab ces nyias mus ua nyias hauj lwm. Tseem txawj nqa lub khaub los rau ntawd thiab. Ua ib qho ces peb tsis tshua laib ua. daws los sib pab rau mov noj. Nyob pem no ces koj lub ntawd li peb cov noj na. Nyob pem no ces koj lub no pom. Ces koj khwv qau txoj, yus qhov chaw khwv nyiaj tsis mus rau siab pem khwv nyiaj. Hnub peb qhov chaw tuaj pem txais. Rau tau mov lawm, rau tau mov ces npaj los noj mov na. Ces rau mab laib mov ces kuj yuav npaj los noj mov na. Npaj los noj mov na. Tag lawm. Tsis laib os. Ua yauj li poob. Saib av nrog txhawb es peb tsis zoo, koj yuav nrog muab tav mus rau peb txhua av nyam thaum peb tsis muaj tsis pom es peb cov kwv tij, txiv tub los yog txiv neej tus niam tus yau tus ntsib tuaj kwv noj qab nyob zoo, qab nyob zoo ces koj yuav muaj ib tug ntxhais los yog ib tug kom tsim nyog rau koj haus lawm. Lub neej txom nyem thiab twb muab tsis tuaj ib yam dab tsi txhob rau koj lub xub ntiag, tsuas yog muaj ib lo lus qhuav ua koj ua niam tsaug xwb los koj ua niam txhob xav txoj twg. Lub qab nram lub ntsis yog tsis muaj qab muaj niam tsis muaj chaw txim chaw hu xwb. Yog tias yog muaj ntshe koj ua niam tsis txog peb cov kwv tij txiv tub los yog peb cov me nyuam xwb. Hais txog yam peb pab tau los peb yuav pab koj na, peb tsis txawj los luag hais tias peb yuav tuaj koom koj lub me rooj tom nkauj thiab na. Niam tuaj hauv tuaj nyob ntawm peb tuaj sib caj mas xwb los peb yeej sawv daws pab pab txhawb txhawb rau niam thiab txhawb rau tus me. Nyob ib leeg los kom nws mus nyob kaj nyob huv nyob teb nyob zoo, nyiaj txiag xwb. No ces kuj ua tsaug neeb tas thiab, ua tsaug neeb tas thiab ces yuav npaj noj mov xwb na tam no. Kuj yuav npaj los noj mov thiab kuj tsis muaj neeg coob thiab ces kuj ob peb leeg no xwb ces, tej no los neeg kuj khwv khwv tas zog thiab nyias pas nyias hauj lwm tag li thiab ces kuj tsis muaj neeg coob thiab. Peb muaj ob peb leeg no xwb, muaj li cas los noj li ntawd na, tsawg leej los noj tsawg leej. Lub caij no ces neeg khwv khwv ces tsis muaj neeg khoom nyob li. Ua neeb ua yaig me ntsis no xwb ces neeg kuj nyias pas nyias tag teb teb tag li thiab. Ces sawv daws noj mov, sawv daws noj mov ces nyias yuav mus nyias li na. Kuj npaj mus txog ib tav su kiag no, Tam no ces kuj noj mov tag, tshuav cov tuaj tom qab kuj tseem noj thiab. Ho peb cov noj ntej ces twb ho noj tsau thiab na. Kuj noj mov tsau thiab ces kuj yuav tos cov tuaj noj tom qab ntawd ntseg, noj tag ces ntseg cia xwb. Tam no kuj noj mov tsau thiab, noj mov tsau ces kuj yuav npaj ntseg mov tej thiab xwb ces peb mam li sib ntsib dua na, sib ntsib rau lub sij hawm tshiab thiab.